Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inawis naktigayam ko a kapitan di ta kabangibang a barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, Inteng. Da kano kabagyan na ijibinggay. Day, anya ngay kano ti aramiden nyo ijay. Da kano paskin adar ayan mi. No kumano adan ni Kwarag, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Ang anya ka di apas kenday ta. Kanyaw kano? Jak pa'y ka nakadardar ay iti kung kunada kanyaw. Saan ka day nga adda aggangsa? Ken agtayaw no adda kanyaw? Kaya isumit. Isu akayat kumuti dubar ay tapno makitak. Anya ti ko ng badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Wen nga raw, siyak may tinapili na akadwa na mapanaya papanan na. Sa dino kano ay ati papananyaw. Adayo ka now. Ijay, adayaw, apasay, tibinggay. Na, anya ngay taramidin nyo ijay. Adda ka no darayan may. Anya itayin, ti ko na ni pare inti nga darayan mi aya. Na, Nalipatak bitay. kay bagbaga na, nalipata maon. Jay araramidan da ngay, ijay, no adda paskinda. Kas kumay jay ibagbagada panagyaman. Anya ka di itayin na ijay. Amangan no kanyaw, ti kayat mo asawan. Ay, Wayne, kanyaw tuyang. Ay na, nagmayatan. Kay, mapangka. Diyan nga rodan mo numapanak. Kasla mabainak, Mike. Adnya di na da, magkaw apangaw-awisan ni Kapitan kanika Badong, Maray. Ay inawis ka no ti gayom na. Mapanda ka no ije adayo apas ti benggit. Dayta nga raw ti bagbaga ni Badong ko'y dirabi ay. Kuna na amabain ka no amapan. Nay, apay ka no amabain, Maray. Uwan mat nga agpaiso, Maray. Amangan ka no nga main no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin, timapano kasta. Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso kadagiti dingwen may. Ay, kayat ko kumamot ati mapan. Ay, kayat ko ti agbuya kadagiti aggangsa ken agtayaw. Ay na, mayat nga agpaysak. Jak pa'y nakakita, wano nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagaman ang mapanmot ni Pari Badong. Tapno addamot kaduan ni Inteng, marituyang. Inta ka di matla bigat paray. Ay, intong bigatin da jay paray. Ada pakiluganan ta. Inta ije ka bangibang apuraw. Ta makilugan ta itilugan ti gayim ko. Kasla mabainak mo itong paray. Awan mo ngamin ta mamuki jay. Managbabain kan tubit. Inta ka din tapno adamat kadwa may. Umyan tayo ijay aya paray. One night laeng. Agbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amit ijay paray. Una. Magala kay tinapos ko la jacket mo. Bagkay, saan ka nga agkuti murmur ijay. Ay, kumaron tuki diti sakit tirayo makijay paray. Itugutan ka iti agas tirayo ma pare. Ay, alimang nga ron paray. Tapno di mumit ko na. Umayak. Kasta man ti kayat ko kun ka paray. Di nakpaayan iti kidaw ko. Kitaem, Inteng. Inton adda kayo ijay, saan ka unay nga aginom? Apay aparitan nak nga uminom. Kasano no mawawak. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di da kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapay kanwa, ti adu. Ay, uray tapoy tamakabartek met. Sapay no mabartek ka kat mangibabain ka. Tapay mangibabay na kung kunam di tamat. Sao ka asao no mabartek ka. Dagdagul litem ti ibagbagam. Kas kala nadadael aplaka. Saan ba't adungo? Anya saan? Kat no kasta ti ugalim no mabartek ka. Kas kalamang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabil kan ka. Apay ko maakabilin da kat kapitan ha.
Ay, saan agaputa kapitan ka? Kat di na kapatulan. Mapan ka kadimot iti awis ni Kapitan ba daw? Ay, saan kuman ang pinilit ng might? Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabain ang araw. Kan sa nga ili kami mga minijay, tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao mo't ti madanon nyo ijay. Saan nga mo, ti kababalin dagiti madanon ijay? No saan kalakat nga agaramid iti maday. Di na kaan-anwon. Sa bagay mo ti diya. Kan sapay naglaming ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo't ijay. Ay, madanagan ang araw, taday to'y rayuma. No agsakit nga ijay. Imbaga magkida ni parenteng nga mangitugot iti agas. Abda tayo dito yung destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di, jay ang tiagas asok. Uwan, pare. Ijay ka di ti papanan tayo. Uwan, pare. Magna tayo lang di ta atin doga nakabitin arang tay. Nagdadakkel kit ababalay iti bakrang ti bantayan, paray. Kaslamot matulid dagita babalay. Sana matulay na kita, pare. Nabayag na kita na babalay. Ngam saan damat na natultulad. Iteng herudain. Magda tayo, di ta ko nam arang tay. Ay, kasla mamakak amag na dita, paray. Ay, agkuti-kutin sapay day tarangtay. Nalagdaday ta, pare. Ipag nadapay di ta te motor. Ay, mabuto nga laki ding agmotor di tarangtay. Adda kayo adwa dita, oy tapinanawan na kayo matiasawa yaw. Pinanawan nga ay na agsublidan tumutlaeng, maray. Makasangpot da nga ta. Ang mga no adda pangawisan da kadakwada. Kasta nga tamaray. Ay anya ka diti pakadan ni Kapitan. May salaeng arabiida kano ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa tino kano alugad yan pananda? Ay, ijay kano kibungan. Ay, adayo kano ijay. Ay, jak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karday jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay, pare. Day tatito karte kanyaw. Ay na, makabuya mo ilangay iti tayaw ti akanyaw. Intay nga rin din agbuya. Ngem, dumawat tayo pa iti makanta, mabisinak. Talaga pa kananda, dagiti agsangpat iti kanyawan, pare. Husto nga rin ta mabisinak. Sika pare, di ka kadipay mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amok ang mabisin ka. Ang mabain ka la ang mangibaga. Ay, sigamot, pare. San mo ta? Saan ka nga agbabain, pare? Agkumpare taman. Ay, umali kayo. Umakayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Tagyaman kami, ta mabisin kami. Nawaday. Mangan tako. Naisagana ut din makan. Man-a kayo, si kanon nyo isa. Adoy lokto. Mangan kayo taamuyak si day. Ay, unay kiti si daanay. Nagdadakkel agarti karnay. Kasla binalasig, pare. Mangan kalata, pare. Day tate ko na di nga wat-wat. Nagadumot na ikabil iti pinggan kaon. Ay, saan ko maibus aday ito'y, pare? Mabalin mo nga, balkutan nga yawed. Mabalin mo mat nga iluto, iti sabalay nga putahe. Kasta ka, day. Ay, iyawid ko day ito. Saan ko maibus, pare ansot? Ay, nagkusim kat pare. Nusak akit kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Ta amangan pa ino mabanglis. Ay, saan mo una ya, pare? Amangan no mabigla day ta dyan, mau. Ay, sus. Mayat budiga ti tiyan ko, pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin din. Ay, nasaysayat mo lang ti aganda da, pare. At data iti sa balya lugar.
No, nakdeng kayo ay nangan. Ay unta ko adis di. Man puyat ako si man tayaw yaman ang sa. Anya ka no pare? Intayo ka no agbuya. Ijayan ti agtayaw ka naggang sa pare. Intayo man nga rad. Pirmi ay busog ko. Ano tikinan ko? Ay ano'y tapoy adis di. Ay man inom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko kumparay. Anda ijayan ti agtatayaw. Mayat manin no ada tapay nga inumahan. Mayat ti panagurnos tikinan. Ay, san mo unay man ang titapoy, pare? Ang mga numapartag ka. Danag mo na ya. Basta sumre lakit di mayat. No saanan asumre, di made. Mayat ti salada, pare. Apay nga daulas ang naisad ay iti abaga ti agtayaw, pare. Mo pa ya. Artina. Siguro. Ay, san mo unay, pare? Napartag kan. Kakaisuna libre. Pwede ka uminom ano pwede? Pwede to. Layos ko naman. Pare. Interior ka pa Kita, kadamalpas ti tukar ti gangsa. Ipasublat da iti sabali at tao ti ulays. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita no ipasublat da kan gati ulas. Dasi ka ba ti sumaruno nga agtayaw? Ay, si putak no agturong tinakay gamit ti ulays. No umay di tawi, ay pumanawa ka. Yak ang butag tayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayan di tawi, tinakay gamit ti ulays apag tayaw da paray. Ay pumanawak pa'y paray. Na. Nagtakrutan ni pare ba daw? Itaon ni pare intay, pare ansat. Ison tinangyawatan da itulay sa pagdayaw. Kita ang tamano, amo nati agtayaw matlaak. Kita maparay. Agtsa-tsa-tsa, mutin na nakaunat na takyan na. Agtsatsa ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulay. Gapoy ti partek na. Ibidyok man ta, ipabuyatakan ko no saanan nga nabuertak. Ay, unay laki din ni parenteng. Bidyo. Inggaraw nan ti sabali at tayaw. Istep ti tsa ti tayaw na. Abualan naman ti makirikos, kadagiti aganggang sa. Uray no matmatuang. Ay, dandan ni manan malpas ti may sa asala at tayaw, parian sound. Ipasublat da manay ti sabalay ng agtayaw. Ay, umadayo tadyak kaya ti agtayaw. Saan ko nga amaw? Ay umalik kayo aday. Tamangan ta ko kasi. Ay, parian sound. Anya ti kunana da ito'y kabsat a babae. Pandangan ka numanan, pare. Ha? Kayo aday, tamangan ta ko. Ay nakasagana ut din makanya. Isday, dakdak ay lamisaan. Umoy takos day. Adoy makan si di aday. Kasto'y magayam ti kanyaw. Mangan, aggangsa, kada agtayaw ti tattaw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talaga ti kanyaw. Iso manwa baboy ti maparte. Ay aga sumut gayam ti magastos ti agkanyaw. Ang naragsak dalata, oray agasto da ti dakal paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma, iparano da, ti adya kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo, kukumpare? Ano ti nakadiso? Nakargaan iti, napoy kan nagdadakal grete karne. Ay paray, paunaan tayo pa'y dagiti nagadungaw beng. Apay paunam. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinatlat ka dagiti ubeng paray. Sana balay ta, saan mo't maibusan? Sana deta may busan. Gusto kong kumain. Mingka nga ro din paray. Mga lakto mo't madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man.
Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay ka ni parin tingay numabartay. Awan babay na. Nagrawit pa eh. Saan mo takasta no saan na nabartay? Dandan ni siguro sumangputan da badong kun Kapitan Maray. Nalabit, Mare. Hindi kalman pailaag met ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Addawat to Kasta met ti amok. Jak ammo ay ijay na pananda no adakas jay met. Saan nga agpapada, Maray? Ay, jak ammo, Mare. Maamuan tanto no sumangput da, Maray. Ay, no awan ti kabagyan ti gayam ni inteng ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaa ang nakadanon di ijay? Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay, Maray. Aggarden, agmula da iti sayute, makasarak ka ijay, iti agduduma amula, kas kuma iti repolyo, patatas, kaduan na, agmula iti sayute, kan aminin a produkto, iti garden. Ti kayat ko, Maray, kaday tay birday, jay brokulay, kan tay puraw, tay cauliflower. Agpada tangarun no kasta amaray, ay dagitamot kati kay kayat ko. Apa yan paray? Agngirsi-ngirsi ka mo na nakamulagat pa dagiti matan. Nagsakit ti tiyan ka. Ha? Sa payanda agruar nga angin. Ay, madi Yay. talaga. Maditi marigna ka. Masakit. Ay, dahi tanday kun kunak paray. Nabiglan, dahi tatyan mau. Sa payagbiyahe tayo, itadayaw. Ay, maglaki din ta private tinagluganan ta. Ay, kanayon ko aparaan ti lugan no kwa. Ay, no, ang sakit. Esas, ay, nagrigat ti kasta paray. Numapan ka nga minitadayaw. Tanangan mo't ti panangan mau. Ano saan nga kukontra? Saan mo't nga min ama nagkontra ti tiyan ko kan? Ay, yapaw. Yung kapay nga rin na dyan lugat. Yung kami kanong mangalay, ti broccoli, kan cauliflower nga yaway. Ay, ila ka manak. Naijak mo't mabalin nga umahitan ay agkapsutak. Aray ko, aray. Sa pinadagsin mo nga rin na dyan paray. Kan medyo adayo ka na, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at mawit ka. Basit, ti bingay mo paray. Ano sa kun ati basit? Tanda sakit ti tiyan ka. Diyak mo't umay makaala. Sayang, anay. Mala, panawan na ka pa nga rin dito paray. Yung kami mangalay, ti cauliflower, kan broccoli. Ano nagtanang ako maiti panangan ko kun panaginom ko. Saan ko maakastuti na pasamak? Nakapanak ko mamit iti garden na pagalaan da iti natnateng. Sayang, di tula itadan at ibingay ko. Tadyak met makaimay. Ay na, Kapitan! Noing ka makidaya, tanangem timangan. Tapno saan nga agkontra, iti tiyan mo. Ala si Jay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.